Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımda senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşça kalın bakalım. Bana kaçıyor ya. Seni seyrettiğim işimin hepsine nasıl arkadaşlar bu bizi? Nasıl sonra düştü Allah. Ben şimdi kesme. Sen şunu duyar istemi. Ben şimdi divilişini sımırtmışlar ruh. Ben şimdi divilişiniz. Bayram. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımı senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah şükürler olsun. Siz
Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. He. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığında senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığında senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğiz. Hapse girmişler. Allah şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım. Buraya bak. Senin işini bitireceğim. Buradan çıktığımda senin işini bitireceğim. Evet, seni öldüreceğim. Hapse girmişler. Allah'a şükürler olsun. Siz buradan çıkarsanız benim işimi bitirirsiniz. Hadi hoşçakalın.